Оьрсийчоьнан бахархоша стенна йоьху Европехь тховкӀело аьлла бакъонаш ларъяран «Гражданское содействие» организацино Оьрсийчуьра Европе дӀаоьхучу мухӀажарех арахецна рапорт харц информаци ю аьлла Нохчийчоьнан омбудсмено Нухажиев Нурдис. Европехь тховкӀело лоьхурш доккхачу декъана Нохчийчуьра бахархой бу аьллачу информацих комментари еш дӀахьедина цо, юха а негатив тӀехӀоьттина Нохчийчоьнан аьлла. Организацин куьйгалхочо Ганнушкина Светланас чӀагӀдо дӀахьедарехь, хӀора шарахь иттех эзар герга Нохчийчуьрчу бахархоша мухӀажар статус йоьху Европан пачхьалкхийн Ӏедалхошка аьлла. Бахьанаш доьзна лору цо Ӏедалш гейшна тӀаьхьабевлла леларца а, зударийн бакъонаш махкахь ларъеш ца хиларца а. Бакъонаш ларъеш ду шаьш бохуш, оцу некъашца бизнес еш бу и нах. Шайн боьхачу Ӏалашонашкахь юьхьарлаьцна цара Нохчийчоь, билгалдоккху Нухажиевс. ТӀеман полицин дакъошкара 300 эскархо Шемара Нохчийчу юхавеана. Нохчийчуьрчу цара куп тоьхначу территори тӀехь цаьрга маршалла хоттуш митинг кхочийнера хьаькамаша аьлла бу хаам. ТӀеман транспорта илла 76 кеманаш тӀехь Шемара Къилба ХӀирийчуьрчу аэродроме кхачийнера полисхой. Урхаллан, пачхьалкхан цӀарах совгӀаташ дина царна. Йолчу информацица, ши бутт хан хилла нохчийн тӀеман полици Шемахь оьрсийн эскарийн тобанийн гӀишлошна хаадеш, маьршачу нехан къепе маршо Ӏалашъеш латто. Венехь Дунай хи йистехь хӀора шарахь дӀахьочу музыкан фестивалехь урс тоьхна лазийнера Нохчийчуьра 26 шо долу жима стаг. Зуламна бехке ву аьлла шеконашца дӀалаьцнера полисхоша 22 шо долу овхӀанхо. Лазийнарг меттавеъча, и шиъ дуьхь-дуьхьал хӀоттийначул тӀаьхьа нохчочо бехк боцург ву аша лаьцнарг аьлча, овхӀанхочунна дуьхьал долийна гӀуллакх сацийна Луьстачуьра. Карладоккху, шена евзачу йоӀаца цхьаьна фестивале веанчу Нохчийчуьрчу вахархочунна уьрсаца чевнаш йинера. Цу барамехь хилла цхьаъ кхуьнца йолчу йоӀан карарчу тӀоьрмигах ка а тоьхна, вада гӀоьртинера. ТӀаьхьаведда нохчо шена тӀекхаьчча, цунна урс тоьхна къайлавала аьтто баьллера зуламхочунна. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.